sem kostning í umhverfis- og skipulagsráð. Þá lagt til að Karl Sigurðsson taki sæti Magnu Guðmundsdóttur í ráðinu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefi merki. Það einhver á móti. Það samþykkt með einni hjásetu. Ekki satt. Við förum í þriðja mál. Nei, byttu nú hæg. Kostning í umhverfis- og skipulagsráð. Hvaða liður þetta? Fjórir. Og þetta fyndi þá. Við förum í fjórðamála dagskrárleggin frá fundagerðir borgarráðs frá því 7. apríl og fundagerðir borgarráðs frá því 27. apríl. Við þurfum að bera upp 13. lið borgarráðs frá 7. apríl sem hlíðarendi 2026 deiliskipula. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óska eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hafa verið miklar breytingar frá upphaflegum deiliskipulagshugmyndum á Hlíðarenda. Árið 2010 var gert ráð fyrir 300 íbúðum, 2014 fór þær úr 360-600 íbúðir og núna er verið að leggja til að þær fari í alltaf 800 íbúðir. Ég velti því fyrir mér hvert markmiði með sé með því að fjölga íbúðum með þessum hætti sem hér gert. Einfaldlega vegna þess að við vitum að á þessu svæði á að rísa stórt hótel og íbúðir, litlar íbúðir á þessu svæði, þar getur verið kjöritækifæri fyrir einhverja fjárfesta til þess að reka þar Airbnb leigu íbúðir. Hefur það verið kannað hvert markmiðið er með þessari fjölgun og mér finnst það líka einkennilegt að við skulum vera að samþykja hér breytingu á deiliskipulagi þegar það vitað að það vinna í gangi í innanríkisráðuneytinu þar sem er verið að fara yfir öryggishlutverk Reykjavíkur flugvallar. Þeirri vinna er ekki lokið og ég hefði talið að það hefur heppilegra að við hefum beðið með það að taka fleiri ákvarðanir varandi breytingar á deiliskipulagi á þessu svæði, þar til sú niðurstaða er komin. Því að hún getur haft áhrif á heildar deiliskipulagið á Hlíðarenda. Mér finnst það rauninni óábyrgt að við skulum vera að taka þessa ákvörðun hér núna í dag, þegar það vitað að innanríkisráðuneytið er að vinna þá vinnu sem ég nefndi hér áðan. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, það er rétt að deiliskipulag Hlíðarenda hefur þróast í mjög góða átt gegnum árin og nú er þar gert ráð fyrir fleiri íbúðum en áður. Enga síður er meðalstærð íbúða, samkvæmt deiliskipulagi nokkuð hátt og ég vil herra heldur er markaðurinn að kalla á því að það er ekki þó að það sé út af fyrir sig eftirspurn og skortur eftir íbúðum af öllum stærðum og gerðum, þá er ekki síst skortur eftir litlum og meðalstórum íbúðum og þetta er einfaldlega breyting sem er verið að gera til að mæta því. Ég vil enn betur en orðið er á Hlíðarenda og ég vonast bara eftir góðri samstöðu um það. Málefni þriðjubrautarinnar er úr sögunni með dómi Hæstaréttar og mun ekki trufla uppbyggingu á Hlíðarenda. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu, óska borgarfulltrúinn eftir að veita andsvar eða fara á... Já, þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég stend við þá skoðum mína, mér finnst það óábyrgt af okkur hér í dag að vera að taka þessi ákvörðun. Við vitum að innanríkisráðherra og ráðuneytið er að fara yfir þessi mál sem að gæti haft áhrif á heildarskipulagið á þessu svæði. Mér finnst það ábyrg afstaða að bíða með þessar breytingar þangað til að við fáum niðurstöðu frá ráðherra og ráðuneytinu varðandi þetta mál. Ég hef kallað eftir frá sviðinu upplýsingum það hvernig byggingamagnið hefur verið að þróast frá upphaflegum deiliskipulagshugmyndum. Ég hef ekki ennþá fengið þær. En ef einhver borgarfulltrúi hér inni er með það á hraðbergi, þá þætti mig vant að fá þær upplýsingar og óska eftir því.
Það er borgarfulltrú Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar við ræðu borgarstjórar. Þá svarar borgarstjóri andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég ítreka það, það einfaldlega bara rétt að landnýtingin á Hlíðarenda hefur verið að batna og batna eftir því sem að deiliskipulagið hefur verið þróað. En það sem að hefur nú einkennt þetta mál og sögu þess er að það var nú bara árum og eiginlega heilan áratur og var bara algjör samstaða með þetta deiliskipulag á Hlíðarenda og sjálfstæðarflokkurinn held ég að við samþykkt Það hvert einasta skipti nema hugsanlega síðast. Og sjálfstæðarflokkur og framsjónarflokkur gengu nú fram fyrir skjöld og tóku þriðjubrautina af aðalskipulagi 2007 í tíð þess meiri hluta og þeir af þeim tíu samningum nema það séu frekar níu sem gerðir að verið við valsmenn og val í tengslum þetta mál, þá held ég að sjálfstæðarflokkurinn hafi staðað öllu nema hugsanlega einum. Þannig að það er ekki nema bara núna síðustu mánuði og kannski einhver eitt, tvö ár sem að sjálfstæðarflokkurinn er einhvern veginn að hlaupa frá þessu öllu saman og eftir standa borgarbúar og allir sem hafa fylgst með þessum málu lengi og vita bara ekkit í hvað fót sjálfstæðarflokkurinn stígur. Hann miður sinn yfir því að var stutt þetta skipulag á sínu tíma og alla þessa samninga hann líklega til að skipta aftur skoðun í þessu máli eða hann bara svona einhvern veginn að feikjast með vindinum eftir því sem honum virðist svona vinsældir eða óvinsældir hnýja til? Borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá... Nei, svarar andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, stefna sjálfstæðisflokksins er skýr í flugvallamálinu. Stefna 70.000 Íslendinga er líka skýr. Hér fór ein stærsta undirskriftasöfnun í sögu lýðveldisins fram. Og hvað var gert við hana hér í ráðhúsinu? Henni var sópandand undir teppi. Úr því að borgarstjórinn minntist á að borgarbúar vissu ekki í hvað fótinn þeir ætti að stíga varðandi afstöð okkar. Það er bara rátt. Það er alrátt. Okkar stefna er skýr. Okkar landsfundarsamþykktir eru skýrar hvað flugvöllum varðar. Við viljum tryggja flugvallastarfsemi áfram í Vatnsmýrinni og punktur basta. Þá er Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar, svara ansvari öðru sinni og stutta athugasemd sem gerir borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú skora á borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að kynna sér viðhorf sjálfstæðarflokksins í borginni fyrir síðustu kosningar á heimasíðunum hlíðarendi.is eða hlíðarendabyggð.is er nefnilega upplýsingar það að Kjartan Magnússon, þáverandi og núverandi borgarfulltrúi, mætti til sérstaks fundar skipulagi aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga og hafði þar meðal annars þetta það að segja mér leiði forseta, ég vil óska völsurum og reykvíkingum öllum til hamingju með þar hugmyndir sem hér hafa verið kynntar. Mér sýnist þetta verið aðalatriðum mjög góðlaust og ég hlakka til að sjá þetta verða veruleika og hef fullvissu fyrir því að þetta sé eitthvað sem flokkarnir í Reykjavík að geta saminast Ég var hræddur það tímabili að uppbyggingi þarna yrði of grottaleg ef svo má segja og það yrði of einhæf blokkabyggð þarna eins og einhver arkitektar voru með hugmyndir á tímabili. Þess vegna held ég að verið mikið hillaskref þegar ákveðið var að fara í endurskoðun á þessu öllu saman, síðasta kjörtímabili, fara í þessa samkeppni sem síðan hefur leitt til þessar lausnar, þessarar hugsunar. Þarna sjáum við mikinn fjölbreytileika. Ég alveg fullviss þetta skipulag mun stuðla iðandi mannlíf á svæðinu og ég held að sé mikil gæfa menna við séð, skuli hafa séð að hafa svona margbreytilega byggð bæði húsagerðin og einni í stærð íbúðana. Tilvitnun líkur en þetta heldur áfram að vera allt á Hlíðarenda byggð.is. Þá hefur borgarstjóri lokið við að gera stutta athugasemd. Nei, þú ert á mælendaskrá. Já, en þú ert ekki næst. Borgarfulltrúar ekki næstur. Það telst andsvörum og athugasemdum lokið og næst á mælendaskrá eitthvað við finna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, framsóknar og flugvallavina.
forseti borgarfulltrúa er mikið erið glöð að það sé nokkuð aðeins að rætast úr sem fundi fyrst að þetta átti að vera umræða oddvitana ársreikningin en það bæði búið að fara inn á húsnæðismálin og núna flugvöllin þannig að ég í bara toppmálum. Ég kem hérna undir 13. liði í hérna fundagerð borgarráðs hlíðarenda. Í því sambandi, ég ætla nú ekki að rekja allt það sem að hefur verið sagt hér eða hvað flokkarnir hafa sagt, en mér langar að benda á eitt. Að við í Framsóknarflugvallarvinum hefum ítrekað benda á það að Félag íslenskra atvinnuflugmanna sendi innanríkisráðherra bréf eftir að áhættumat eða niðursta áhættumat samgöngustofu lá fyrir það að teldi að útreikningurinn á svokallum nothæfisstuðli var ekki rétt reiknaður út. Það að segja þessar tvær skýrslur sem Efla gerði. Önnur skýrslan var náttúrulega samgöngustofa fór ekki yfir hana eins og borgarfulltrúum ætti að vera kunnugt en hinn skýrslan sem varð að nothæfi stöðulinn var talið að þetta var ekki rétt reiknað út. Þetta eru auðvitað ekki hluti af þeim gögnum sem að, var notað fyrir í þessu dómsmálum. Það sem að Félag íslenskra atvinnuflugmanna taldi að það hefði ekki verið, Efla hefði ekki stuðst við öllu fyrirmæli sem kveði á í alþjóðlegum reglum sem, sem Ísland skuldbundin að, þá sendu þeir erindi til alþjóðaflugmálastofnunarinnar og óskuðu eftir áliti. Og það álit liggur núna fyrir og Félag íslenskra atvinnuflugmanna sendi bréf á innanríkisráðherra miðjan mars Og niðurstaðan svo að nothæfisstuðullinn reiknaður út á mati alþjóðaflugmálastofnunarinnar. Það sem að Efla fór ekki eftir öllum þeim reglum sem kveðið á alþjóðlegum samningum. Þannig að staðan einfaldlega þessi í dag, það liggur fyrir núna álit alþjóðaflugmálastofnunarinnar sem staðfestir það sem að Félag íslenskra atvinnuflugmanna hefur haldið fram alla tíð að áhættumati var ekki rétt gert. Og þá bara spurning, hvað gerist núna í framhaldinu af þessu? Og þetta hlýtur þá að vera í skoðu núna í innanríkisráðuneytinu því að við getum auðvitað ekki ákveðið það bara að við ætlum ekkert að fylgja alþjóðlegum reglum sem við erum skuldbundin af. Þannig að staðan á málinu ekkert sérstök. Og þetta afrit af þessu bréfi var send umhvers og samgöngu nefnd Alþingis. Það var líka sendið hérna... sambandsins, þannig að það spurning hvort að borgarfulltrúa sé búin að fá afrita þessu. En þetta, það liggur allan að ljóst fyrir að það ekki alveg komin niðurstaða í þetta neyðarbrautamál alveg strax. En við höfum hingað til greitt atkvæði gegn öllum breytingum á deiliskipulagi sem varðar í rauninni það svæði á hlíðaröndunum sem er í svokallara aðflugslínu og við munum því greiða atkvæði gegn þessu. Eins og við höfum ávallt gert, en við höfum hins vegar þegar að það eru breytingar á hlíðarenda sem að varðar í raun ekki flugvöllina, ekki aðflugslínuna, að þá höfum við samþykkt þær breytingar, en við greiðum atkvæði gegn þessu. Nú hefur við Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrú lokið máli sínu og við ræðum borgarfulltrúans hefur borgarstjóri óska eftir að koma upp í andsvör. Forseti ágæti borgarfulltrúar, ég vil nú þakka fulltrúa Framsóknarflokksins að koma hér upp. Aðeins til að ræða málefni flugvallarins og teka undir með henni að þetta var náttúrulega með eindæmum döflugur fundið fram að því. Eindæmum döflugur. En að því við erum aðeins í sagfræðinni og ætlum að leifa okkur það til að lyfta fundinum upp, þá skulum við líka rifja upp hvað fulltrúi Framsóknarflokksins sagði í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga á þessum fræga hlíðarendafundi. Hann hét raunar þá Óskar Bergsson. Og hann sagði með leyfi forseta, ég vil óska ykkur til hamingju með þetta metnaðarfulla verkefni sem núna lítur dagsins ljós. Þetta er búið að vera langur og strangur aðdragandi að þessu skipulagi margt sem hefur komið upp á til að tefja það. Ég held að þetta sé stór dagur fyrir Valsmenn og Reykvíkinga alla sjá loksins fyrir endan á metnaðarfullu þéttingarverkefni Reykjavík sem unniður og grunni skipulagsgreyja massi sem gerir raun ráð fyrir að öll Valsmenn verið skipulagi með við ákvörðu umfyrra skipulagi sem þess að tillögu byggja líka á. Tilvitnun líkur. Þetta er lengra. En mér langar til að grípa niður í restin á þessu, að það komið inn á neyðabrautina sem borgarfulltrúum var að tala Mér leifi forseta, það hefur verið uppi umræða undanförnum norðaustu suðvesturbrautinni. Ég tel að það hafi raun verið búið að gera samninga að sú braut færi. Ég veit ekki alveg hvað var til þess að sú umræða kom upp aftur upp á yfirborðið að hún yrði að vera inni. Miða við hvernig skipulagsmál er unnin og hvað þau taka langan tíma þá hélt ég að þeirri umræða verið lokið
og við getum sameinast þetta hverfi í norðaustur endanum og svo annars konar byggð nær Skerjafirði, tilvitnun líkur. Og þarna talaði Óskar Bergsson, oddviti Framsóknarflokksins, 20. mars 2014, þetta er nú ekki langt síðan, þetta eru 3 ár. Allir flokkar hafa nefnilega í 10 ár, eða voru í 10 ár, sammála um skipulagið á Hlíðarenda, sammála um það að þriðjabrautin mætti fara og sammála um að skipulagið hefði þróast í góða átt og það er að gera það enn þann dag í dag. Og þau borgarstjóri lokið við að veita andsvör og andsvörni svarar, borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti borgarfulltrúar, hér er borgarstjóri búin að fara yfir ummæli fyrrverandi tilvonandi oddvita Framsóknarflokksins. Eins og allir vita að þá bauð Framsóknarflokkurinn ekki eitt fram og Óskar Bergsson var ekki oddviti, heldur hætti við í lok mars 2014. Og tæpi mánuði síðar, eða 29. apríl, 4.5 viku fyrir kosningar, er ákveðið að fara í framboð Framsóknarflugvallarvinir. Og ástæðan var sú að þá var ákveðið að bjóða sig fram ásamt óháðum flugvallarvinum, ásamt flugvallarvinum í Framsóknarflokknum, og þá var lagst í rauninni yfir það sem að hefur verið gert í þessu máli. Og því miður að þegar að farið var að ræða við sérfræðinga sem þekkja flugmál betur heldur en pólítikusar, þá kom nú heldur betur ljós að þá voru ýmsir hlutir sem hefðu aldrei verið skoðaðir. Eins og til dæmis þegar verið eðlilegt að vera búið að vinna þetta áhættumat áður en að það er ákveða að loka þessari braut. Því nú erum við stödd á þeim stað aftur að áhættumati var því miður bara ekkert rétt gert. Og þá er spurning, hvað verður úr því? Það er þetta að rifja endalaust upp hvað hinur þessi pólítikusar sögðu, en það breytir því ekki, ef að pólítikusar hafa ekki rétt fyrir sér, þá er það það besta sem ég gera, þeir viðurkenni það. Pólítikusar geta líka skipt skoðun, það á að vera leyfilegt, og það er leyfilegast að pólítikusa er það að halda ykkur er vitlausu fram og er ekki tilbúinu til þess að bakka með rugluð í sér. Það er bara einfallega þannig. Og við finnum Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við að svara andsvari og borgarstjóri er... Svara andsvari öðru sinni. Nei, kemur upp í andsvari öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, við skulum bara enda þetta á þessum jákvæðu og uppbyggilegu nótum. Það er gott að skipta skoðun. Ég tók reyndar eftir því daginn að talsmaður hjartans í Vatnsmýrinni, Njáll Trausti Friðbertsson, sem núna er kominn á þing fyrir sjálfstæðarflokkinn, lýsti því yfir í fyrsta skipti svo ég veitir fyrir hönd hjartans í Vatnsmýrinni sem safnaði þeim undirskriftum sem ég er að vera nefndar, að ef að Hvassahraun reyndist vera ásættanlegt flugvallarstæði, þá gæti hjarta verið tilbúið að styðja það. Og þess vegna, og þetta er kannski til marks það, að þegar það er komin kostur upp á borðið, sem að allir geta þætt sig við, að þá ætti að skapast forsendur, nýjar forsendur til þess að sameinast það sem gera þarf. Guð láta á gott vita, sagði einhver, og ég ætla að gera þau orða mínu. Nú er borgarstjóri lokið við að svara andsvari sínu og andsvörum telst lokið og næstur að mælita skrá Hjálmar. Já, það fellur frá. Þetta er fullur rétt. Næsta mælendaskrá er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp undir fundagerð 27. apríl, lið eitt reyndar, vegna þess að í undir fundagerðinni þeim lið að þar eru tvær skýrslur sem voru lagðar fyrir borgarráð samhliða ársendingir ekki okkur borgar og önnur er sérst frá endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og hinn er
frá innri endurskoðanda. Hún heitir Mata eftirlist umhverfi Reykjavíkurborgar. Og mér langar að gera þetta aðeins að ræði minni hér og vekja athygli borgarfulltrúa á liðsessat 6.2 í skýrslu endurskoðunarnefndarinnar sem að fjallar svo kallað stjórnarháttar yfirlýsingu í ársreikningi lögaðila sem verður með verðbréfsins skráð á skipulegum verðbréfamarkaði. Og ég held nefnilega að ákveðna leiti tengist þessi grein, þessi liður 6.2 í þessari skýrslu innri endurskoðanda mat á eftirlýstu umhverfi Reykjavíkurborgar. Og það sem áhugavert í þessu sagt, að í lögum ársreikninga kveðið á lágmarks innihald svo kallaðara stjórnháttar yfirlýsingar og vísað að þar skuli mennars vísa í reglur og leiðbeiningar og handbækur og fleirum stjórnunarhætti sem lögaðilinn fylgir þar sem Reykjavíkurborg og fylgja ber lögum samkvæmt. Og það að greina frá frávikum við fylgni við slíka reglur og leiðbeiningar og ástæður fráviks. Og þar ber einnig að gera grein fyrir helstu þáttum í innri eftirliti áhættustýringarkerfum, fjölbreytileika í tengslu við stjórn, framkvæmdastjórn og eftirlitsstjórn og helstu niðurstöðu skýrslutímabilsins. Og það hafi verið gefnar út leiðbeiningar góða stjórnunarhætti á vegum viðskiptaráðs án þess að það sé að finna einhverja almennar reglur sem að hérna, ná endilega til Reykjavíkurborgar, aðra heldur en þær sem eru bara í sveitarstjórnarlögum. Og það er svona gefið rithöfundar það tilefni til að skoða þessa þætti nánar og tryggja innleiðingu góðra stjórnarhátta sest það skuli vera hjá Reykjavíkurborg. Það sem hefur vakið kannski athygli okkar í öllu þessari eftirlitsumræðu í tengslu við stjórnsýsluna er það að við sitjum við borgarfulltrúar sinnum eftirlitshlutverki og bæði borgarstjórn og talningi borgarráð sem fundum mjög reglulega. Við erum að fara yfir bæði náttúrulega fundagerðir og þar ákvarðanir sem teknar eru á öðrum, hjá öðrum fagsvið og dótturfyrirtækjum Reykjavíkurborgar eftir atvikum. Og mér finnst að skjóta skökku við þegar æðsti embættismaður borgarinnar, borgarstjórinn, sem að ber stjórnsýslulega ábyrgð á rekstri borgarinnar, siti til dæmis líka sem stjórnarformaður í Faxaflóhöfn. Og það ekki langt síðan að það var hérna umræða bæði í borgarstjórn og eitthvað náðu nú inn í fjölmiðla það sem var verið að ræða ákvarðanir stjórnar bílastæðasjós sem að umboðsmaður borgarbúa gerði athugasemdir við og þær fóru síðan upp í forsætisnefnd þar sem að nákvæmlega sömu aðilar sátu og tókur raunverulega ekki afstöðu til þeirra ákvarðana sem þanga komu sem voru teknar í öðru ráði. Þannig að ég vil vegna þess að meirihlutin gerir ákveðna góða hluti til þess að það stjórn Orkuveitu Reykjavíkur þar sem hann skipar svona ópólitíska aðila í stjórnina og við hefum síðan eftirlit með inn í sem kjörni fulltrúar að mista kosta einhverju leiti. Og þess vegna spyr ég hvort að það sé ekki rétt og eðlilegt að við tökum aðeins umræðum það hvort að hvernig við skipum stjórnir B-hluta fyrirtækja. Af því af hverju Orkuveitan bara sér sem sett svona upp í stjórn hérna, skipulagi en ekki til dæmis sko Faxaflóhafnir sem að eru ég núna með að við að víla og díla með stórar eignir Reykjavíkurborgar. Þannig að við sitjum þannig, stendum við fram fyrir því að við sitjum beggja vegna borðsins. Og þá kem ég einmitt líka að því að það sem að kemur fram í þessari úttekt mat og eftirlitsumhverfi Reykjavíkurborgar, að það er töluvert erfitt að sinna eftirlitshlutverkinu held ég þegar þú situr beggja vegna borðsins í
í stjórn bélhutafyrirtæki sem að kemur síðan fundagerðir upp til skoðunar eða afgreiðslu eftir aðtekum kynningar hjá borgarráði og borgarstjórn. Þannig að ég vil bara vekja athygli hérna okkar kjörna fulltrúa á þessu, höfum við eitt miklum tíma í að lesa ársreikningin en ekki kannski nægjanlega mikið í þessa skýrslur. Og síðan er, þú stoppa mig þegar ég búið með tíman. Síðan er það varandi þessa eftirlitsþætti sem að innri endurskoðandi ræðir að þá er tala eftirlitsaðgerðir eða control activities og eitt af því eru sérst, gerð verklagsregluna og utanumhald þeirra sem mikilvægu liður í ferli með eftirlitsaðgerða. Og eftirlitsaðgerðir eru nú allar þar aðgerðir sem tilheyra daglegri starfsemi og allar að bregðast við áhættu af því að borgin nái sérst, ekki markmiðum sínum. Og það er meðal þess átt við aðgreiningu starfa, stefnur, verklagsreglur og verkferla og eftirlitsaðgerðir geta því eðli sínu verið uppbyggjandi eða uppgvötandi. Og það er nú þannig að við höfum sett okkur verklagsreglur varandi kaup og sölu fasteigna. Og það er mjög sérstakt að þegar það sem við höfum sett fram fyrirspurn reyndar í tillaga í borgarráði, þetta þurfum að þeirra er ekki verið að fylgja hljumins verklagsreglum um kaup og sölu fasteigna sem eru samt sem maður er búin að samþykja. Hvernig getum við sýnt okkar eftirlitshlutverki betur og ég tengi þessar eftirlitsaðgerðir og þessar skýrslu sérstaklega við bara þá umræðu sem skapaðist varðandi sölu eigna í Vogabyggðinni og með þar sem stuðst að verði gamalt vermat á fasteignunum. Og líka þegar við erum að kaupa eignir eins og uppkaupa flugskýlum á Reykjavíkurflugvelli. Það getur vel verið að það sé tilefni til þess að taka þetta bara upp sem sér lið á einhverjum tímapunkti í borgarstjórn og ræða þegar við höfum haft frekari tilefni til þess að kynna okkur þetta. En það er alveg ljóst að í þeirri skýrslu sem inn einskondi leggur fram að það eru mjög margir þættir, áhættu þættir sem við borgarfulltrúar þurfum að vera miklu meðvitaðri með Og við þurfum að nýta þau tæki sem upplýsingatæknin býður upp á varðandi vöktun á skilgreindum eftirlitsþáttum til þess að stuðla að þessu góða eftirliti og koma í veg fyrir hreinlega mistök og líka möguleg misferli. Því að eina af þessum áhættuþáttum sem talar í skýrslunni er svo kölluð sviksemisáhætta. Og hérna, já, þannig að ég hérna ætla nú bara koma upp og vekja athygli borgarfulltrúa á þessu, ef einhver hafi eitthvað frekar til málanna að leggja þá var áhugavert að heyra það, en annars þá hérna hef ég lokið máli mínu. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sinni og næstur mælendaskrá borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn spyr um umræðu um skipan í stjórnum bélhutafyrirtækja. Hún hefur verið umtalsverð á undanförnum árum og var sérstaklega mikil á síðasta kjörtímabili. Þá fórum við það að gera eigendastefnur fyrir félögin og ræða í tengslu við hverjum sig hvort að það verið rétt að kjörnum fulltrúa sæti í stjórnum eða ekki. Það var talið mjög farsælt þegar Orkuveitan var annars vegar að sömu leiti gilda sömu sjónarmið til dæmis varandi Faxaflóahafnir. En þó er það eitt sem að greinir að Faxaflóahöfn faraður með frumkvæðisvald samkvæmt hafnalögum varðandi skipulagsmál. Og það nátengt í raun stefnumörkun stjórn borgarinnar að lengi fram eftir öldinni var það regla borgarstjóri sæti í hafnastjórn. Þannig að þar hafa verið kjörnir fulltrúar alla tíð. Þegar kemur að öðrum bílhutafyrirtækjum eins og byggðasamlögunum, strætó og sorpu, að þá er það beinlínis áskilið af hálfu löggjafans að þegar BS eða byggðasamlega er að ræða, þá skuli ekki bara kjörnir fulltrúar heldur aðalmenn í sveitastjórnum eiga sæti í stjórnum bílhutafyrirtækja. Þannig að það verður þá hluta umræðunni að breyta í raun félagaforminu þegar að sorpu og strætó er annars vegar, auðvitað væri það hægt. En á meðan þetta eru byggðarsamlög að þá þurfa þetta að vera kjörnir fulltrúar. Síðan eru sérstakar samþykktir varandi slökkulið, þá
þar sem að reglan er sú að bæjarstjórnir og borgarstjóri sitji í stjórn slökkviliðsins og það tengist almannavarnahlutverki slökkviliðsins sem er svona svolítið sérstætt með við önnur. Þannig að það var farið gegnum þessa umræðu, það er auðvitað hægt að gera aftur en ég hef hérna reynt í stuttu máli að draga fram þau megin sjónarmið sem að stóða því að það var eitt sem var talið heppilegast með orkuveituna annað með Faxaflóahafnir og eiginlega þriðja varandi önnur byggðasamlög en í mínum huga þá er þetta, má þetta alltaf verið til umræðu og það er ekki þannig að það sé ekki hægt að breyta því. Við borgarstjóri lóki máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarstjóra og það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ekkert að borgarstjórn. Út frá innleiki borgarstjóra við ræðu minni hér áðan að það langar mig að spurja hann hvort hann líti þá þannig á einmitt að söguskýringar sko fyrri tíma á setu í Faxaflóahöfnum réttlæti þess núverandi hérna skipun þar inn hvort hann telji ekki einmitt að á grundvelli þeirra umræðu sem hefur farið fram nútíma stjórnarnahætti og meiri aðskilnað og eftirlitshlutverk kjörinna fulltrúa að það sé fullt tilefni til þess að endurskoða skipan í stjórn Faxaflóahafna og hvort að borgarstjóra finnist ekki óeðlilegt að hann sem æðsti embættismaður borgarinnar og siti þá þar í Faxaflóahöfnum af því að það er ekki lagaskylda heldur virðist einfaldlega að styðjast við söguskýringar. Nú hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið andsvörum sínum og andsvörum svara borgarstjóri. Forseti á geta borgarstjórn, nei, ég tek ekki undir það. Tökum bara sem dæmi. Hérna þá skipulagslegu umræðu sem að stendur yfir varandi Vesturhöfnina og Gömluhöfnina. Þetta eru þetta nátengt og skylt umræðunum aðalskipulag og hvernig byggð þróast. Einstaka lóðaúthlutanir geta gert það líka á meðan svona rík hérna á meðan hafnarstjórn og kannski verður það alltaf á meðan svona ríkur hluti af skipulagi borgarinnar og í raun lóðaúthlutun sem náskylt fer fram innan hafnarstjórnar. Þá finnst mér ekki óeðlilegt að borgarfulltrúar sitji þar inni. Bæði getur það verið borgarstjóri eða staðgengla borgarstjóra þó að ég sé þar undar fyrst og fremst í afleysingum eins og þekkt er. Borgarstjóri lóki við að svara andsvari og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi kemur upp í andsvar öðru sinni. Já, frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Mig langar að spyrja borgarstjóri á því hvort að hann hafi lesið skýrslu innri endurskoðanda sem er kynntar fyrir okkur í borgarráði á síðasta fimmtudag og hvort hann telji enga punkta þar inni eiga við þá stöðu sem er uppi varðandi þessa umræðu sem við höfum verið hér í. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir loki við að Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef bæði lesið þessa skýrslu og rætti þessi mál við innri endurskoðanda. Líka áðurinn tók sæti í stjórn Faxaflóahafna. Þegar ég vildi ganga úr skugga það hvort það væri rétt skili hjá mér að hérna, ég geti leist þarna af sem það er. Og borgarstjóri lokið við að svara andsvara og andsvörum er lokið og næstur á mælendaskrá er Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi Pírata. Forseti og borgarstjórn, ég ætlaði einfaldlega að þakka borgarfulltrúinu Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur fyrir að vekja máls á þessari skýrslu um mat eftirlitsumhverfi. Hún er með mikilvægar ábendingar og þó hún sé ekki mikil sig, þá eru þarna baki töluverð greiningavinna og tekin viðtöl víða kerfið til að draga saman mikilvæga þætti. Og ég held að þetta sé mjög gagnleg skýrsla sem að verður unnið með áfram og full ástæða til að ræða hana hér. Ég er svona fyrir mig persónulega þá fannst mér áhugaverðastur punktunum gagna- og upplýsingamál
það sem hefði komið inn á fyrirhugaða innleiðingu á þessum hugbúnaðum stjórnenda upplýsingar klikksens og lögðu áherslu á að þarna þyrfti að tengja þetta vel markmiðum borgarinnar upp á forgangsröðun á hvaða gögn eru samþætt og tekin saman og til að tryggja það að þetta nýtist og af því að þarna eru fjölmörg tækifæri sem að þarf hins vegar að tryggja að síðu nýtt með skilvirkum hætti. Þannig að ég held að það sé jafnvel ákveðið hugmyndum að taka sérstaka umræðu um þessa skýrslu síðan í betra tómi þegar við höfum meiri tíma og rými til að undirbúa okkur og kannski melta betur og fara betur yfir skýrsluna. Það er alltaf sumt. Þá hefur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki hafa fleiri kvatt sér hljóð, svo við göngum til að... Hér eru boðaða bókanir, við göngum til atkvæða. Já, skulum gefa þeim smá færi og leifa fórseta að klára mál sitt áður en hann hringi bjöllunni. Við göngum til atkvæða 13. lið sem hlýðarendi 20-26, þetta deiliskipulags atkvæðagreiðsla og finnst í fundagerð borgarráðs frá 7. apríl. Þetta er töfra bjalla, hér eru allir borgarfulltrúar mættir í salinn og þeir sem að samþykkja þennan lið, gefi merki, þeir sem á móti kunna vera, hann er samþykktur með 9 greiddum atkvæðum og 2 eru á móti og 4 sitja hjá. Þá leggjum við fram fundagerð forsetisnefndar frá 28. apríl, fundagerð íþrótta og tómstundarráðs frá 7. apríl, fundagerð mannréttindaráðs frá 4. og 25. apríl, fundagerð menningar og ferðamálaráðs frá 3. og 24. apríl, fundagerð skóla og frístundaráðs frá